Bo día, comezamos agora o panel de experiencias contidos diversos neste simposio da AGE do libro e a lectura que este ano estamos a celebrar baixo o lema de Libros pola Diversidade. A educación é un dereito, non é un privilexio. A UNESCO define a educación inclusiva como o proceso para identificar e responder á diversidade de todos e todas os estudiantes. Evidentemente, esto implica identificar e responder ás demandas que isto require. Require, evidentemente, modificacións de contidos, adaptacións de contidos, cuestión que coñece ben a UNESCO, que sabemos, evidentemente, os editores, e que coñece moi ben o profesorado. Modificacións e adaptacións de contidos. É unha iniciativa da que as persoas que traballamos no mundo editorial temos que ser cada vez máis conscientes, pero tamén é unha iniciativa que implica a inclusión da administración, a responsabilidade da administración, especialmente cando estamos falando do ámbito do libro galego e do libro en galego. A loable iniciativa da sociedade civil, constante, moi importante tamén, pero non podemos esquecer tamén que necesitamos ese apoio da administración para xenerar eses materiais. En todo caso, o papel da sociedade civil, igual que sucede en moitos ámbitos, é un exemplo sempre fundamental e un exemplo que debemos ter en conta, non? E hoxe temos aquí catro experiencias, catro voces que proceden precisamente da sociedade civil, que proceden da vontade de buscar a inclusión e a diversidade, non? A esas catro voces, a esas catro experiencias, dámoslle hoxe a benvida e dámoslle paso. En primeiro lugar, estaremos coas persoas responsables da colección Macaquiños, unha colección que a editorial Kalandraka puxo en marcha no ano 2003, dirixida a nenas e nenos diagnosticados con TEA. Unha colección que conta co asesoramento da Asociación Bata, Baión, Asociación para o Tratamento do Autismo, que ten sede en Vilagarcía de Arousa e que naceu en 1989. Esta asociación realiza un traballo, como decía antes, desde a sociedade civil, realiza un traballo realmente espectacular. Non temos máis que consultar a súa web para facernos unha pequena idea do que esta asociación leva a cabo. A colección Macaquiños inclúe contos clásicos como Caperucita Roja, como Los chivos chivones, algúns clásicos de Kalandraka, Que sabe la luna, La ratita presumida, e o feito de que polo de agora só poidan estar editados en castelán, testemuña tamén as dificultades que desde as editoras temos para poder elaborar estes materiais en lingua galega, e de aquí volvo á necesidade do apoio da administración, un apoio específico que se require para poder poñer estes materiais ao servizo da sociedade galega. Temos connosco hoxe, para presentar a colección Macaquiños, a Manuela Rodríguez, que é editora, foi mestra de infantil e de primaria durante 25 anos, é especialista en teatro e en animación á lectura e é a directora literaria da editorial Kalandraka, cunha longuísima experiencia no ámbito da cultura e da educación. Foi, ademais, a primeira directora, perdón, do Salón do Libro de Pontevedra. E temos tamén a Mónica Santos, que é directora do Departamento de Vida Adulta e, ademais, a coordinadora do equipo de accesibilidade cognitiva da Asociación Bata, que é precisamente o equipo no que se xestionan estes libros de Macaquiños. E, ademais, é profesora do Máster de Trastornos de Espectro Autista da Universidade de La Rioja. Elas dúas vannos falar da colección Macaquiños. Logo, temos con nós o seguinte convidado, Jorge García Marín, que vai facer a súa intervención sobre a integración do diferente a través da lectura. El é sociólogo, é profesor da Universidade de Santiago de Compostela, especialista en temas de xénero, autor de libros diversos, autor de tamén moitos artigos e investigacións, por citar dous títulos recentes, Novas masculinidades, que publicou en A Través Editora no 2018, e Papá, por que non pintas as unllas de cores, que publicou na Editorial Galaxia en 2019. El defínese a sí mesmo como un traidor do patriarcado. Lucía Gómez, que intervirá a continuación, mestra especialista en audición e linguaxe no CIP Lagostelle de Guitiriz. Leva máis de 12 anos traballando co alumnado, precisamente co alumnado autista, ademais, precisamente a través de diversas estratexias que queren conducir á inclusión e a integración, e probablemente ao longo da súa intervención dará conta das dificultades cos que se atopa e entendo tamén cos poucos medios e probablemente coa escasa disponibilidade de recursos e materiais das que os editores editoras temos que ser tamén conscientes. E finalmente intervirá Pilar Carballo a través da súa intervención, que leva o título de Educación Inclusiva para a Integración. Ela é pedagoga do Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra, é especialista en discapacidade visual e no ano 2018 foi premiada no concurso de experiencias de innovación e boas prácticas en servicios sociais cunha iniciativa de inclusión que se levou a cabo na Casa da Luz de Pontevedra, sita na Praza da Verdura de Pontevedra. Así que doulles paso xa por esta orde, que é a orde que figura no programa, e comezamos coa colección Macaquiños de Kalandraka. Non toco isto, non? Bueno, bos días a todos e a todas. No nome de Bata e de Kalandraka, pois grazas aos que nos estades acompañando e tamén grazas á Asociación Galega de Editoras por convidarnos a participar neste simposium de libros pola diversidade. Grazas, Fran, polas túas palabras. E, bueno, esta colección Macaquiños nace, como decía antes Fran, fai máis de 20 anos dunha colaboración entre Bata e Kalandraka. Seguramente vos diredes, bueno, quen é Bata? Porque Bata é realmente quen toma esta iniciativa, é quen nos propón a editorial levar adiante este proxecto. Entón, para entender un pouquiño quen é Bata, traemos un pequeno vídeo que é como un resume de un vídeo máis longo que Kalandraka TV fixo con motivo do 30 aniversario da Asociación Bata. Imos ver este pequeno vídeo para introducirnos no tema. Bata es una asociación que empezó en el 89 y empezó en una parroquia de Vilanova de Arousa que se llama Bayón. Entonces ahí empezamos primero trabajando como un centro privado y luego nos convertimos en una asociación sin ánimo de lucro. Y un poco por respeto, por agradecimiento a los vecinos, porque era una parroquia, bueno, que se volcaron con nosotros, toda la gente, pues decidimos llamarla así, Bayón, Asociación Tratamiento del Autismo. Aquello fue el núcleo, fue El cole Mecos, que duró pues hasta hace muy poco, hasta hace pues, 2 o 3 años en que ya las instalaciones se quedaron obsoletas y esa parte educativa se mudó a la escuela de Vilaxoán. Cuando empezamos con el cole, luego lo que vimos con las familias, con los chicos a los que dábamos apoyo y los profesionales, era que lo que queríamos era inclusión. Entonces queríamos aportar nuestro apoyo y nuestro trabajo en el entorno familiar, en el entorno escolar, y se empezaron a desarrollar otros servicios. O sea, todos los servicios que tiene Bata empezaron en el cole, pero se han ido ampliando en función de las necesidades. Pues este es el cole educativo de la Asociación Bata, entonces es un centro específico para el alumnado con TEA, niños y niñas con trastorno del espectro autista. Actualmente tenemos 19 niños. Y en el cole, en el día a día, nuestro objetivo principal es desarrollar sus habilidades para una vida lo más autónoma posible y lo más estructurada posible dentro de las dificultades que nos encontramos. Entonces trabajamos en base a habilidades adaptativas y a través de ellas lo que vamos desarrollando son los aprendizajes, las habilidades de nuestra vida cotidiana que necesitamos para ser autónomos. El lenguaje verbal les cuesta muchísimo, entonces apoyar la información que demos de manera verbal en imágenes, en pictos, les va a favorecer la comprensión, ¿vale? Y también la parte de la expresión, muchas veces, hay muchos niños que tienen sistemas alternativos de comunicación y entonces la parte de la expresión también se hace, en vez de por voz o por lenguaje, con un sistema pictográfico. Un día que barría se encontró con una moneda de 1 euro y pensó, ¿qué me compraré? ¿Qué me compraré? La ratita se compró un lazo muy bonito. Os libros de Kalandraka para nós foi unha oportunidade enorme de dar a entender a xente a importancia que ten os pictogramas para persoas con necesidades de apoio. Fai 15 anos non era tan coñecida esta importancia. Hoxe en día hai moita xente que entende a importancia que ten os sistemas alternativos. E cada vez somos máis. Abriu a oportunidade a moitos nenos que de outra forma non tiñan acceso á lectura. Eso fai que non só os rapaces que están na asociación Bata ou na asociación X accedan á lectura, senón calqueira persoa do entorno. Por un lado, os contos clásicos para disfrutar e acceder á cultura, e por outro, o Nicolás, que eso xa axuda a que poidan cociñar, a que poidan ir a unha biblioteca a entender as normas sociais o que hai nunha biblioteca. Entón, claro, dá oportunidade de aprendizaxe tamén. A veces me preguntan quién es Nicolás, si Nicolás es un niño, si Nicolás es un adolescente, si Nicolás tal. Yo no creo que tenga mucha importancia que Nicolás sea un niño, sea un adolescente. Realmente Nicolás lo que es un facilitador y surgió y se creó para ello, para facilitar. Pues realmente un ilustrador, y más en este proyecto, es un facilitador para que ellos mismos puedan llevar a cabo las cosas más habituales. Es ese personaje que puede ser un maestro, puede ser un niño, pero es un facilitador sobre todo. Ay, yo lo veo abierto ahí y que va a seguir adelante. Quiero decir, yo creo que esto no tiene ya finalización. Quiero decir, van a seguir apareciendo ideas, libros. De hecho, desde ahora, sobre todo la gente, los profesionales del centro educativo son los que están más en contacto con Kalandraka, y ideas siempre hay, siempre se están aportando cosas y nuevas cosas para hacer. Yo creo que eso no va a tener finalización. Y aparte que es como cualquier persona, quiero decir, no podemos sacar los libros de la vida de las personas, ¿no? Los libros nos transportan, nos hacen felices y nos hacen soñar. Y a ellos les ayudan a eso, a soñar. Bueno, é un pouco un resume. moi, moi resumido, de quen é Bata, como traballan e que supuxo esta colección, non? De algunha maneira. Esta idea, que, como vos decía antes, apareceu fai 20 anos, veu da man de Bata. En este caso apareceron en Kalandraka Carmen, esta muller que fala aquí, esta profesora, e Natalia, e elas traían uns libros moi rudimentarios, feitos por elas no colexio, con imaxes recortadas de revistas, con debuxos feitos por elas, e con pictogramas, incluso os propios pictogramas debuxados a man, donde eles tiñan que crear todo o texto. A eles encantábanlle os libros de Kalandraka e pensaban que nós podíamos coller eses libros seus e convertilos, pois, en un produto editado e que chegara a todas as librerías, a todas as familias. Claro, nós cando vimos aquilo, vimos que era imposible. Aquilo era un material escolar, era un material de uso caseiro, digamos, non? Pero, como a eles lle gustaban moito os libros que nós xa tiñamos, a proposta foi, bueno, a nós nos parecía dificilísimo, pero dixemos, pero hai algún libro noso que se pudera adaptar? E elas pensaban que sí. Cando, como falábamos de nenos con TEA, de nenos con trastorno do espectro autista, e nós non tiñamos nin idea, non sabíamos o que nos enfrentábamos, a nós pareceunos un reto moi difícil. Entón, convencéronos de que fósemos á súa escola, o Colexio Mecos, a coñecer a estes nenos e a ver como traballaban. Nós fomos a aquela escola, que naquel momento era unha casiña moi pequena, e traballaban ademais dunha maneira moi familiar. Estivemos un día enteiro con eles, compartindo todo, desde facendo cociña, cerámica, experimentando como lían, que pudestes ver no vídeo que eles leen tocando os pictogramas. Entón a cousa aínda nos pareceu moito máis difícil. E dixemos, bueno, isto é imposible, como vamos a facer nós isto? Pero claro, canto máis difícil era, tamén nos parecía un reto e, por outro lado, saímos do colexio enamoradas. Sabes? De decir, é necesario, teñen razón, estes nenos necesitan material e material inclusivo e nós podemos aportar, podemos facer algo. Non sabemos como, pero ten que haber un camiño, ten que haber unha maneira para poder facer libros e material de lectura para estes rapaces. Entón, dixémoslle a elas que elixiran do noso catálogo cales libros que tiñan unha proposta de ilustración e unha historia que se pudera adaptar. Chegaron á conclusión de que o máis fácil eran os contos tradicionais, concretamente os contos tradicionais de animais. Entón, o primeiro era o Coelliño Branco. A nós pareceunos fácil, porque era un libro que ten moito fondo e que, de algunha maneira, había espacio suficiente para poñer os pictogramas que se pudesen ler con claridade, non estaba recargado. Pois dixemos, ah, pois fenomenal. Nos propuxémoslle, e a ratiña presumida, e eles nos decían, bueno, a ratiña presumida, o texto é ideal. Nós llo contamos aos rapaces, os rapaces repiten esa cantinela de la, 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 lariña, barro a casiña. Gústalle moito esa repetición, dalle seguridade. Moi ben, nos dixo, pois nós temos o libro ideal da ratiña presumida, porque temos unha ratiña presumida que ten moito espazo para poder poñer os pictogramas. Era sacarlle o texto e tiñamos moito espacio en branco para poder poñer os pictos. Pero elas dixéronos, isto é imposible, porque esta ratiña é unha proposta de xogo simbólico donde a ratiña é unha campaíña. E eles non entendían isto. Despois Mónica volo explicará mellor. Isto é unha campaíña para eles e non é unha ratiña de ningunha maneira. Eles non teñen xogo simbólico. Entón, había que volver a ilustralo. Dixemos, bueno, pois temos un que xa está ilustrado, temos outro que hai que volver a ilustrar, e imos ver. Cando nós fomos a Bata, démonos conta de que era imposible, si había que adaptar, si un ilustrador tiña que facer de novo un libro, tiña que ir alí, tiña que coñecer os nenos e tiña que traballar con eles e ver como miraban, como entendían, como se comunicaban. Iso acortounos, digamos, o listado de ilustradores e ilustradoras, Porque tiña que ser alguén que vivise cerca e que pudese achegarse a Bata e traballar con eles. Neste caso, Óscar Villán estaba en Santiago e Alicia Suárez, que nos pareceu que era, ela tiña unhas propostas de ilustración que os nenos si entendían, decidiron que sí, que farían os dous primeiros libros de Kalandraka Bata, que foi O Coelliño e a Ratiña Presumida. No caso de Óscar, só tivo que cambiar unha ilustración, porque só hubo unha ilustración que os nenos non entendían, que era a ilustración final da cabra, porque na nosa versión, na nosa primeira versión, a cabra simplemente sae a parte de atrás, solo se ve un anaquiño, e eles non o entendían. Óscar fixo unha nova ilustración cunha cabra enteira. Este é o único cambio que ten este libro. O resto é exactamente igual. No caso da ratiña non. Como vedes, a proposta é totalmente diferente e é, digamos, unha ratiña clásica, non? Con todos os personaxes. Agora estes dous son os que saen agora en galego, porque antes decía Fran, en galego agora temos dous da colección, xa están en galego, que é a Carapuchiña Vermella e Nicolás Cociña sen lume. Pero agora saen, neste mes saen a Ratiña Presumida e o Coelliño Branco. Bueno, en este caso destes libros, o traballo do ilustrador foi fundamental. Sorprendeunos como traballar cos alumnos de Bata enriqueceunos moitísimo a editorial. Esta é unha colección, quizáis a colección que máis satisfacción nos dá, porque é quizáis das máis difíciles. Nós sempre decimos, cando nos preguntan do catálogo de Kalandraka, que é o máis complicado? Pois o máis complexo son os libros de 0 a 3 anos e os libros de Bata. De feito, son libros que non tardamos nunca menos de 2 anos en facer, porque teñen moito feedback, moito ir, probar cos nenos, volver, experimentar, correxir. Logo Mónica vos falará do proceso, que é realmente, eu creo que o máis interesante, que é o que fan eles como mediadores cos rapaces. Nós o que facemos é darlle a nosa proposta de ilustración, agora que sabemos como ven, como leen, eles fan a adaptación dos textos a pictogramas e logo montámolo. E unha vez montado, o enviamos aos educadores de Bata para que eles os proben cos nenos. Bueno, no caso dos chivos chivóns, perdón, nós tiñamos este libro. E a historia, eles lle contaban aos rapaces e a historia funcionaba moi ben. Entendían todo perfectamente, pero estas ilustracións non as entendían. Non entendían nada. As ilustracións, aparte, estaban moi cargadas. Cando había un chivo enriba do outro chivo, decían que era un chivo que levaba unha mochila e que enriba tiña uns cascos na cabeza. Entón dixemos, aquí hai algo, o sea, non é que non funcione unha imaxe, como no caso do coelliño, é que non funcionaba o libro. Pero tampouco é que tuvera un elemento simbólico, como era o caso da ratiña. Non, eran chivos, claramente. Entón, Federico Fernández, que tamén tuvemos a sorte que, como vivía cerca, pudo ir a traballar con eles, decidiu facer a versión, despois de traballar con eles, decidiu facer unha nova versión, que é esta. Seguramente é a que todos coñecedes, porque é a que está no mercado dende fai moitos anos. Porque nós, esta xa está descatalogada e seguramente nunca volveremos a tela. Porque cando el fixo esta, os nenos de Bata puderon entendela perfectamente, démonos conta do mal que nós fixéramos o libro anterior. De que esta non só para os nenos de Bata, para calquer neno. Esta era moito máis clara, moito máis lexible, moito máis coherente co texto, coa historia, co que acontece. E entón fixemos o traballo ao revés. Collimos o libro de Bata e con este material editamos o libro, digamos, en texto común, normal, non? Os libros de Bata empezaron así. A colección Macaquiños empezou cos contos clásicos, pero por parte de Bata nos fixeron a proposta de facer libros informativos, libros para traballar cos nenos no día a día. E así foi como naceu Nicolás, que era o que antes a ilustradora estaba dibuixando no vídeo, non? Nicolás é un personaxe ao que lle acontecen cousas cotiás. Aí Nicolás cociña sin lume, Nicolás vai á compra, Nicolás vai á biblioteca. Bueno, esta é parte das necesidades que eles teñen, nos las propoñen a nós, nós lle facemos a proposta ilustradora. En este caso sí que eles xa nos dan un texto máis pechado e ela fai un traballo, casi un storyboard, que se proba cos alumnos e si funciona, pois facemos a arte final. E se non, pois volvemos a cambiala, como no caso dos clásicos. De este xa temos en galego o de cociña. Teñen unha característica e es que estes libros levan ao final unhas pegatinas que se sacan e que os rapaces poden utilizar para as súas axendas ou para facer precisamente, en este caso, as receitas. Aparte destes, temos os clásicos, os do Nicolás día a día, e tamén temos agora xa un conto de autor, que é o famosísimo A que sabe a lúa, que chegaron un día as profesoras de Bata e comentáronnos como ese conto funcionaba nas súas aulas e como lle gustaba moitísimo aos rapaces. É un conto que ten moito espazo en blanco, e entón permitía perfectamente, igual que o temos en moitas linguas, sacar esa lingua e poñelo, como din os nosos nenos, en linguaxe de Bata. Comentáballe antes a Mónica que sorprendeunos moito nunha charla que fixemos en Colombia, cando unha rapaza nos preguntaba: entonces, ustedes editan en las lenguas de España y también en la lengua de Bata. E dixemos, sí, entendían que, é verdad, igual que pos en calquera lingua, tamén en pictogramas. Empezamos, pois, cos libros en castelán e agora levamos xa, pois, 4 en galego. Esperamos que siga habendo axudas e que se poidan seguir editando. Pero para saber como é este proceso, como se fan, como leen, como son estes materiais e como consiguen chegar a este produto final, pois mellor volo conta Mónica, que é a verdadeira experta en nenos con TEA. Sí, non sei se experta, pero bueno. A verdade é que tanto no vídeo como Manuela o explican perfectamente. Pero bueno, hai como tres características que temos que ter en conta en persoas que teñen autismo, aínda que non todos da mesma maneira. Non quero transmitir esa idea de que todas as persoas con autismo son iguais, para nada. Sí que poden ter características comúns, como é a dificultade da comunicación, que eso sí que na maioría, en maior ou menor medida, dificultade na relación, e logo, como decía antes Manuela, pois na imaginación, que é o que lle chamamos teoría da mente, digamos, non? Entón, como decía a miña compañeira no vídeo, a necesidade dende moi pequeniños de empezar a traballar a través dunha imaxe fixa, non tanto en palabras, que casi pasan moi desapercibidas, como a necesidade de trasladar ou traducir esas palabras en imáxenes. Entón, aínda que nun primeiro momento debuxábamos e facíamos esa cousiña, sí que temos neste momento, xa dende hai uns anos, ferramentas que nos axudan a utilizar eses pictogramas. Por que esa necesidade? Porque imaxinádevos a calqueira de vos neste mundo sin poder comunicarvos, sin poder entender como funcionan as cousas, sin anticipación da información do que vas a facer. Bueno, creo que non sería unha vida agradable para ningún de nós. Bueno, nós utilizamos pictogramas dende tamaños diferentes, con fondo de colores diferentes, pero sí que, sobre todo, por un lado, como decía a compañeira, para comprender, pero tamén para comunicar o que quero. Entón, pois sempre este movimento de sacar e poder solicitar e transmitir a información á persoa que teño diante. Non só recibir información, sino comunicarme cos demais. Que me pasa, que quero, por eso, nesa parte de Nicolás hai un deles que sí que ten eses pictogramas de como cociñar, como facer a lista da compra e poder utilizar eses pictogramas, non? Son todos iguais? Para nada. Cada comunicador de cada unha das persoas é diferente porque cada persoa ten unha necesidade distinta. Neste caso, os pictogramas poden ser máis grandes, noutros casos, pictogramas máis pequenos, fondo de color, no, fondo sin color, bueno, sí que intentamos adaptalo a cada persoa, porque cada persoa é diferente. Eso en canto a comunicación. Os libros de Kalandraka, calqueira libro neste caso, non? Pero os libros de Kalandraka no que nos axudan, ademais de poder traballar ese xogo simbólico, digamos, esa teoría da mente, Transmiten moitísimas cousas directa ou indirectamente que nos axudan a traballar, pois xa sexa o temas de barrer, como fai a ratiña presumida, ou de poñerme guapa, ou, bueno, hai un montón da confianza, dos sentimentos, das emocións. Entón, de cada un deses contos, pois vamos utilizando para logo no noso día a día traballalo con eles sempre cos pictogramas. Non só para eso, tamén para desarrollar un pouco a creatividade, non? Digamos que todos as persoas con autismo necesitan entender as normas do noso mundo, teñen os mesmos dereitos que cada un de nós de estar na nosa comunidade, e a comunidade que se ten que adaptar un pouco. Entón, por un lado eso, entender esas normas sociais, e por outro tamén o disfrute, non? Digamos que algúns deles disfrutan escoitando ese conto, disfrutan interpretando ese conto, outros dibuixando ou imaginando ese conto á súa maneira, non? Traio así uns debuxos porque nos encantan, a min encántanme, non? De coelliño. Sí, do coelliño, de ler un pouco con algunha persoa o conto e logo ela imaginar ese coelliño pois na súa maneira. Xa vedes que interpretan os contos e o mundo como dunha maneira non digo diferente, sino que igual que cada un de nós somos diferentes, non? O que sí a min polo menos me resulta como emocionante é ver como fan esa interpretación. Entón, é un pouco o proceso que facemos non é sinxelo para nada. Parece como que hai uns contos que poñen aí uns pictos e xa está, en realidade non é así, sino que é un proceso de proba tanto cos nenos pequenos como cos adultos, non? Digamos que é diferente no caso de Nicolás, que pode ser unha proposta ou de Calandraca Bata ou Bata Calandraca, é diferente porque xa o facemos como dende cero, e aos contos clásicos que temos que ir adaptando. O proceso, temos o conto, imaxinádevos, este, por exemplo, está en papel, como vedes non é o conto que ten aí Manuela, sino que primeiro imprimimos o conto, traballamos con eles, vemos cada un dos pictogramas, cada un dos debuxos, que entende unha persoa, que entende outra, que entende outra que é adulta e que ten un proceso de comunicación que xa de anos, e intentamos utilizar o pictograma ou os pictogramas que valen para todos. Da maneira máis sinxela. É certo que hai persoas que de outra maneira o entenderían igual, pero como queremos contos para todas as persoas, os adaptamos da maneira máis sinxela posible para que as persoas con máis necesidades de apoio podan acceder á lectura, porque senón seguiríamos excluindo a unha parte de nenos e nenas ou de adultos e adultas. Ven o conto, probamos, devolvemos a Calandraca, Calandraca vale, entón así, volvemos a probalo, correximos, volvemos a enviar a Calandraca, e aínda así, hoxe pola mañán falábamos Manuela máis eu e detectamos aí unha pequena cousiña, sempre hai cousas que se nos escapan, de cada nova edición que se fai dos contos, de cada nova que hai cambios, porque como cada un de nós vamos avanzando, evolucionando, cambiando, a comunicación cambia, as palabras cambian, as imaxes cambian, entón nos vamos adaptando a esa evolución de cada unha das persoas. Entón, ese proceso que parece como moi sinxelo, nos leva meses porque os probamos en distinto tipo de nenos e nenas con distintas capacidades e de adultos. Ese é un pouco o proceso, ir modificando e adaptando o máximo posible. Utilizamos o SPC. Ah, sí, non? O Boardmaker, que é unha ferramenta que sí que é, pois, é como de pago, non hai ferramentas gratuitas. Esa é unha puntualización que quero facer, porque o comentaba antes Manuela así como por encima, non? Os pictogramas que nós necesitamos teñen que ser pictogramas como limpos, igual que as imáxenes, non? Persoas con discapacidade poden entender moitas imáxenes porque non teñen dificultade en detectar a imaxen que necesitamos transmitir, pero en persoas con autismo, ao mellor si cargas moito a imaxen, vou a coller este, non? Imagínate que queremos que centren a atención en Nicolás, pero ven aquí un vaso, igual centra a atención no vaso. Entón, o que necesitamos é que o pictograma sexa o máis limpio, bueno, aí temos unha experta que logo nos contará, pero bueno, o máis limpio posible para que a persoa vexa o que lle queremos transmitir. É un pouco, por eso adaptamos moito os pictogramas e utilizamos o Boardmaker, que nos permite ese movimento, esa limpieza na imaxen, e permite tamén eso, a publicación dos contos, así como outras ferramentas sí que non o permiten. Non sei se queres dicir. No, neste caso, isto lévanos a que na colección de contos tradicionais, ás veces conseguimos facer o pictograma do mesmo personaxe. Que está no libro ilustrado. O sea, cada vez que se di coelliño branco, como Óscar ten esta técnica, é posible convertilo en pictograma. Pero ás veces, no caso, por exemplo, da ratiña presumida, non, a ratiña vese claramente, pero en cambio o touro ou o can non foi posible convertilo en pictograma, polo que decía Mónica, porque eles non o ven claro. Depende moito da técnica, do arte final do ilustrador. Sí. Vamos adaptando tamén de cada frase, ahora poñemos a personaxe. Neste caso o coelliño, pois si fala coelliño, poñemos o pictograma do coelliño, non poñemos un coello xeral, porque estamos falando do coelliño branco, non de outro coello. Bueno, hai así un montón de detalles que poderíamos estar aquí comentando, pero bueno, eu sí que quería transmitir unha cousa que ao mellor pasamos así por enriba, pero eu penso que entendémonos ben dende Kalandraka e Bata, porque pois nós buscamos a calidade de vida das persoas, a inclusión, a defensa dos dereitos das persoas. E de feito, temos na nosa misión unha frase que soa como moi así xeral, pero non o é tanto, que sempre poñemos a inclusión das persoas por dereito nunha sociedade xusta e solidaria. Eso, que soa como a frase feita, non é frase feita. Vivimos nunha sociedade que ten que ser xusta con todas as persoas, polo tanto, ten que adaptarse á diversidade, e aparte de solidaria, que parece unha tontería, non é, neste caso penso que se reflexa, non? De un traballo que nós facíamos moi rudimentario e poder ter esta oportunidade de chegar a tantos nenos e nenas, esa é a parte de importancia e de relación que temos. Entendemos o mundo casi da mesma maneira, eso fai que fluya este proxecto en común, non? Nos dicíamos, bueno, Kalandraka está tamén pola inclusión, pola diversidade, por esa calidade nos contos, por transmitir mensaxes importantes para toda a sociedade, e Bata de maneira así máis específica en persoas con autismo, pero en xeral para calqueira persoa, que todos temos os mesmos dereitos. Esa é quizáis a frase que nos une, non? Sí. E sí, para nós, por exemplo, quería comentarvos que era unha anécdota, non? Pero foi moi importante cando sacamos os primeiros libros de Bata, chamounos un pai a editorial para agradecernos a colección, para agradecernos os libros, no cal, neste caso era o Coelliño Branco, porque el tiña dous fillos Un fillo con TEA e un fillo supostamente normal, como se di? Neurotípico. Neurotípico. E por primeira vez el fora a unha librería e comprara o mesmo libro para os dous fillos, da mesma calidade, e os dous estaban lendo o seu conto, e un lle lía ao outro, un con pictogramas e outro na linguaxe clásica, pero dicía, hasta aquel momento el só podía ir, compráballe revistas ou iba, en aquel momento había los todo a 100, iba a comprar libros de colorear, pero digamos que non tiña libros, contos de calidade para os dous igual. Un sempre tiña un montón de posibilidades donde elixir na librería e o outro non. Entón, agradecíanos tanto poder ir á librería e comprar para os dous, que decía, esto realmente é a inclusión. Cando eu chego á casa e os dous poden acceder a un mesmo material, non? Entón, iso, bueno, encheunos de satisfacción e superagradecidos a Bata por todo o traballo que eles fan e por ternos feito esta proposta. Agora tamén nós xa temos estes libros, foron traducidos algúns deles ao portugués e incluso ao italiano. Hai un proxecto en Italia da Asociación Camila que son libros que elixen de distintas editoriais do mundo para facelo con pictos, son uns pictos diferentes, eles teñen outro sistema, porque non é só para nenos con autismo, sino son nenos con distintas dificultades. Tamén é verdade que nós, a nosa colección, nola teñen pedido moitas veces, nos chegan experiencias de nenos con síndrome de Down que a utilizan para contar, de nenos con parálisis cerebral, incluso escolas infantís que o utilizan como método de lectura, como método global para aprender a ler. Entón, bueno, nada, que estamos moi contentos, moi orgullosos e moitas grazas por escoitarnos. Moitísimas grazas a Bata e Kalandraka por esa experiencia que merece moitísima visibilidade. Temos o tempo xustísimo. Sí. Só unha cousa. Hai unha cousa que queríamos pedir aquí, e é que a Real Academia Galega recolla, por favor, a palabra pictogramas. Porque agora que estamos facendo os libros en galego, resulta que non existen pictogramas. Ni existe, ni polo que non se lle espera tampouco. Entón, por favor, levade tamén este tema da inclusión e da diversidade á Real Academia Galega, e é importantísimo. Pois ese reto queda aí no aire para que a Academia o asuma. Moitísimas grazas por esta experiencia tan bonita e damos paso a Jorge García Marín. Moitas grazas. Bueno, bo día, moitas gracias tamén polo convite á Asociación Galega de Editores e moitas gracias a Fran pola amable presentación. Estou encantado de estar aquí nesta mesa con estas colegas tan ilustres. E eu, bueno, non sei canto tempo, Fran, teño, porque estabas comentando que íbamos moi mal. Sobre... Bueno, que un pouco que che dé a no, 10, 15 no, minutos. Vale, vale, 15 minutos no, porque teño tendencia a dispersarme. 15 minutos. Vale, vale. Entón, bueno, eu vou falar de outro tipo do diferente, despois desta maravillosa experiencia que as compañeras acaban de relatar, a integración do diferente da que quero reflexionar aquí un poquiño tendría que ver coa perspectiva de xénero. Creo que é moi importante todo o tema da literatura infantil xuvenil á hora do que significa interpretar o mundo que nos rodea. Sempre penso que ese momento cando o pai ou a nai te lee o conto, pois antes de dormir son momentos moi máxicos, tamén desde o punto de vista de sentimentos, de emocións, pero tamén son moi máxicos na medida en que dentro do poder que ten toda a literatura infantil xuvenil de transmisión, hai un aspecto que é moi importante, que é todo o que é o desenvolvemento do mundo social, emocional e cognitivo, non? E, bueno, o que non cabe dúbida é que cando falamos de socialización de xénero hai un montón de axentes de socialización que nos están construindo como homes e mulleres en esta sociedade, non? En ese todavía esencialismo do que significa ser home e muller en esta sociedade. Bueno, a literatura infantil, neste caso, cando un accede, digamos, a construcción simbólica deste mundo, é un dos primeiros referentes do que significa ser home e muller nesta sociedade. E non cabe dúbida que hai un sociólogo moi famoso que é Pierre Bourdieu, que ten un libro que a dominación masculina o explica moi bien todo este tema do hábitus, do que significa a construcción de todas aquelas rutinas, moitas veces inconscientes, que nos levan a representar os nosos papeis, no? Finalmente, como homes e mulleres na sociedade. Bueno, xa fai moitos anos que la Florida State University fixo un estudio moi revelador, no? Hai, de feito, moitas investigacións que falan xustamente destos modelos de homes e mulleres na literatura infanto-xuvenil. Esta investigación, feita con 6.000 libros hasta o ano 2000, falaba de que apenas, bueno, o 31% dos libros analizados, publicados, contaban con personaxes centrales femeninos. Bueno, estudios recientes, por exemplo, o de The Guardian e Nielsen, 2017, todavía dicían que os personaxes masculinos tiñan dos veces máis probabilidade de ser protagonista que os femeninos. E outra cosa moi interesante deste estudio é que os personaxes máis vinculados ao mundo do malote, do villano, tiñan 8 veces máis probabilidade de ser homes que mulleres. O sea, se quero dicir que é algo que evidentemente se ten avanzado moito, pero probablemente todavía queda moito percorrido que facer, non? De feito, pois eu tamén o comparo un pouco coas ondas do feminismo, non cabe dúbida que moitas veces cando un fai un análisis do androcentrismo, da estrutura patriarcal desta sociedade, non cabe dúbida que non estamos en un contexto de fai 100, 50 anos, pero de aí a creer que estamos nunha sociedade igualitaria dista moito, non? Este mismo estudio de The Guardian e Nielsen, en un apartado que eles analizaban, que me parecía moi interesante, que era os personaxes xustamente de animais, non? E estamos falando eso, dun estudio do 2017, pois resulta que cando se revelaba o sexo do animal, porque moitas veces un animal non se sabe se é home ou muller, pero cando se revelaba, O 73% era máis probable que se tratara de un home. E, además, neste estudio os personaxes masculinos estaban moi vinculados todavía a bestias poderosas, potencialmente perigosas, como dragones, tigres, era o tipo de animal máis representado, e os femeninos eran máis ben criaturas pequenas, vulnerables, no? Como gatos ou insectos. É dicir, é realmente moi interesante porque, é dicir, se ten avanzado, sí. Estamos en un período onde un se atopa a literatura infanto-xuvenil con outro tipo de protagonismo, sí. Pero non cabe dúbida que queda moito que avanzar, non? Entón, a miña reflexión iría entón en dúas bandas. Primeiro, vamos a facer unha pequena reflexión sobre os estereotipos femeninos e logo os masculinos. Bueno, sí que é certo que personaxes femeninos diverxentes, digamos, mulleres intelixentes, independientes, coas ideas claras, etcétera, etcétera, capaces de desafiar a autoridade, é dicir, valores que non sempre veñen vinculados ao que se supón ser unha muller, sí que existen, no, na literatura infantil. Desde personaxes, pois eso, como el Pipi, no? O la Matilda de Roald Dahl, la Momo de Michael Ende, Olivia de Falconer, é dicir, bueno, hai personaxes. Moi recentemente tamén, pois, bueno, hai toda unha historia tamén de contos feitos por feministas donde realmente se transmiten, digamos, outros storytellings, ¿no? Outras historias que nos permiten outro tipo de diferencias. Un dos meus preferidos sempre é este de... Bueno, teño varios preferidos, vale? Pero, digamos, un por trayectoria, porque foi un dos primeiros que realmente forma parte da miña biblioteca, é Arturo e Clementina, no? É dicir, que tamén ten a súa versión en galego, porque finalmente termina en unha separación e a mí me parece moi bonito en el tema da xestación de emocións, no? Os homes non se nos educa xeralmente para isto, para as separacións. Se nos educa nos happy ends de Walt Disney, donde todo acaba unha boda e todos sabemos que realmente a vida donde acaba en un divorcio. Entón, aprender a xestionar este tipo de emocións, no? Donde realmente tes que xestionar con un divorcio, pois me parece moi interesante ese final dese conto donde finalmente se dice, bueno, si vedes unha tartaruga que vai sin cuncha, chamarra seguro que es Clementina, porque é feliz, no? Entón, bueno, este foi un dos primeiros, digamos que, dentro da literatura infantil, feminista, bueno, pois para mí ten un peso específico, digamos, este conto, no? Como logo chegaron moitos tamén como, bueno, Unha feliz catástrofe, Rosa Caramelo, é dicir, forman parte toda dunha trayectoria. Ahora mismo o que hai é unha invasión tamén, no? Felizmente, deste tipo de personaxes diferentes, e hai unha reflexión con respecto a este tema que é unha reflexión que me parece interesante compartir, que é o tema, bueno, o tema que comenta Elena Favilli, no? E Francesca Cavallo, cuando, por exemplo, falan del empoderamento das nenas a través dos libros de no ficción e falan del exemplo, por exemplo, das entregas, no? Dos cuentos de Boas noites para nenas rebeldes, no? Bueno, a reflexión que se fai aquí é un pouco que hai que ter tamén un pouco de cuidado, e eu creo que tamén cuando se marca moito libros que son para nenas ou para nenos, porque non ten que ser un libro que lean exclusivamente as nenas rebeldes. É dicir, probablemente é un tipo de lectura que pode ir perfectamente para nenos. E además creo que é interesante, por exemplo, pois, por que non va a ler un neno un conto que va sobre nenas que son rebeldes. O sea, creo que é interesante, ¿no? É dicir, porque si non estamos normalmente creando como un certo esencialismo de estos contos son para nenos e estos contos os poden ler nenas e, bueno, os pode ler calquera. É dicir, un conto infantil sobre Frida Kahlo, bueno, non cabe dúbida que ten un gran impacto no que é empoderar as nenas, pero tamén os nenos se habitúan a ver figuras femeninas empoderadas. Unha reflexión que me parece moi interesante tamén aquí sería, aquí non me voy a liar máis, sería con el tema dos personaxes masculinos. Bueno, cuando a editorial Galaxia me fixo esta proposta tan interesante de pensar na construcción das masculinidades de unha forma diferente, de unha forma desde a coeducación, de como de construir os personaxes masculinos con unha óptica feminista, Xustamente desde onde nos interesa, que desde os 0 anos, porque eu parto da hipótesis de que un machista de 30, 40, 50 anos é difícil de cambiar. Sí que lle podes, máis ou menos, abrir o elenco, pero dificilmente a súa estructura, no fondo, xa ten creado unha estructura de xénero que é moi dificilmente cambiable. Entón, creo que o cambio vén aí, con 0 a 6 anos, no, na educación infantil. Entón, cando me fixo esta proposta Galaxia, unha proposta moi xentil e moi amable, pois, na verdade é que o que me quedei moi sorprendido é que cando cheguei a un apartado específico do libro no que pretendía aprofundizar xustamente nos relatos infantís, bueno, me atopei que había un montón de personaxes masculinos diverxentes. É dicir, eu non sabía que había tanta variedade. E entón, o cual me leva todavía a non entender por qué se siguen consumindo tanto os relatos clásicos de os homes valientes, os homes fortes, os homes agresivos, no? Porque eses personaxes siguen consumindo tanto, porque é que hai moita variedade de personaxes masculinos protagonistas que non son heterosexuais, incluso desde a transexualidade, inclusive un montón de pais cuidadores, atopei afectividade, atopei emocións, boxeadores que non queren pelear, etcétera. É dicir, hai un montón, no? Entón, o que non cabe dúbida é que sí que hai un cambio que estou detectando claramente na literatura infantil, é dicir, o empoderamento está aí, os personaxes femeninos están aí, creo que os personaxes masculinos están aí tamén, pero non están tan visibilizados. É dicir, eu traballo con alumnado de 17 e 18 anos, primeiro de carreira, sempre les fago a mesma pregunta, dicime os contos que recordes da vosa infancia, e pois sempre salen pois, hermanos Grimm, sale Walt Disney, etcétera, etcétera. Non saen tantos contos, no, que eles podan ter como referente simbólico un personaxe masculino diferencial. E en ese sentido, bueno, non cabe dúbida que é moi limitado, no? Ese tema de esa amplitud, no? do que se supón os personaxes masculinos. E, polo tanto, creo que a miña reflexión iría encaminada a que esa integración do diferente a través da literatura infantil conlevaría, no, que as personas que se encargan de ler esos primeiros contos teñen que facer toda, digamos, a pararse, no? Pararse na selección do conto. É dicir, existe esta literatura, está aí, habría que dar un paso máis, que sería rescatarla, no? Frente a literatura todavía hexemónica. Por lo tanto, creo que no, estoy intentando resumir, vale, para non liarme, porque me iría con un montón de folios. Creo que, por lo tanto, a miña reflexión sería vamos a seguir traballando con personaxes femeninos que aporten valores de empoderamiento e vamos a intentar facer todavía un esforzo maior por buscar ese tipo de personaxes masculinos que aporten valores positivos. Seguramente que na medida en que podamos transmitir ese tipo de masculinidades diferenciais, no, todo va a encaixar mellor, no, nunha sociedade moito máis igualitaria. Porque, insisto, esas primeiras lecturas son moi importantes. Esa primeira construcción do mundo a través da literatura guía, no? E fundamentalmente encamina a outro tipo de identidade moito máis diverxente. Cuando ves sucesos como, por exemplo, el de Samuel en Coruña, etcétera, etcétera, cuando ves manadas, ¿no? Como fue bueno, el suceso de Navarra, ¿no? Realmente o que me conleva necesariamente é que na nosa construcción simbólica das masculinidades todavía permeamos moito esas identidades clásicas máis destructivas, máis guerreiras, etcétera, etcétera. Que ven desde el conto, que pasa por o cine, que sigue co videoxogo, que sigue no grupo de colegas, etcétera, etcétera. Pero que un primer paso ven aí. Igual que finalmente quería facer fincapé á necesidade de que os pais tengamos eses minutos de lectura. Creo que eses minutos de lectura con nosos fillos e nosas fillas son unos minutos super valiosos. Creo que esos 10, 15 minutos coas preguntas que nos farán os nosos fillos e as nosas fillas sobre esa historia que acabamos de contar, por eso, porque é un libro que traballei moito Por eso sempre Artura e Clementina o teño na miña cabeza, porque foi un libro que leí moitas veces, porque realmente comezan a entender, pois, por exemplo, que o mundo se compone de cosas como estas. Primeiro, que non tes por que soportar a homes que te van metendo moita carga, e en segundo lugar, que cuando as cosas non funcionan, tienes escapatoria para ser feliz. Entón, creo que eses minutiños que podemos dedicarlle, sobre todo aos pais, porque as nais xa o fan, pero sobre todo aos pais, eses pequenos minutiños que podemos dedicar á lectura e sobre todo á elección, que creo que é un aspecto fundamental, que non debemos esquecer, a elección de unha literatura infantil non sexista, creo que o van a agradecer en primer lugar eles e elas, e en segundo lugar a nosa sociedade. E creo que me asusté milimétricamente aos 15 minutos. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois moitísimas grazas, Jorge, por aportar esta visión tamén imprescindible. Damos paso a Lucía para que fale, que nos conte a súa experiencia traballando nas aulas. Pa aquí ou pa aquí? Donde queres? A ver. Así para que vexades nós tamén. Sí. Vale, comezo xa, verdad? Vale. Pois, bueno, eu vou explicar brevemente en que consiste o meu traballo como mestra de audición e linguaxe. E voume centrar pois nos materiales que realizo para traballar co alumnado, porque creo que é o camiño que nos vai levar a esa inclusión, poder estar dentro da aula traballando con eles de igual xeito que está o resto do alumnado, pero con materiais adaptados. Bueno, normalmente preténdese normalizar a vida do alumnado con autismo de forma errónea, porque somos nós, a sociedade, os que temos que adaptarnos á súa forma de ver o mundo. Entón, dende o colexio, pois hai que traballar desde un enfoque globalizador que recolla todos os aspectos da vida do alumno e non só centrarse no ámbito curricular. Entón, para poñer un exemplo, se nos poñen isto diante, a non ser que teñamos coñecementos, pois non imos saber que nos están pedindo, non? Un pouco para simbolizar o que pasa nas aulas. En cambio, se nos poñen esta outra ficha, pois xa vemos que hai letras, hai ilustracións que empezan por esa letra, etcétera. Entón, bueno, dai un pouco a importancia de adaptar os materiais. Entón, bueno, brevemente, pois eso, explicar que gran parte do meu traballo consiste en adaptar o material non accesible para o alumnado con necesidades. Entón, bueno, moi importante adaptalo aos seus intereses, porque de aí pois, vamos a conseguir esa motivación que necesitamos para traballar con eles. Por exemplo, dinosaurios, pois, lectoescritura con dinosaurios, a grafomotricidade igual, neste caso, pois, coches deportivos para traballar lectura global. Despois tamén é importante a adaptación con materiais manipulativos, porque deste xeito pois, van a traballar eles moito mellor, non? Por exemplo, pois, seguimento de modelo dado con cores, nas matemáticas igual, por exemplo, aquí pois, para a lectoescritura outro tipo de tarefa a través dunha caixa, aquí pois, para traballar a pinza, este sería outro exemplo para conceptos, por exemplo, pois, os que están, coller os que están fora, os que están dentro, este tamén. Aquí sería tamén pois, para traballar, xeralizar pois, o tipo de letra con colgadores e gomas elásticas, con pedras, bueno, moito material reciclado. Aquí, por exemplo, en vez de ter que rodear, que é algo que, bueno, non suele gustarlles moito, pois ten os círculos xa feitos e ten que colocalos encima da palabra. Aquí, pois, con rollos de papel, buscar as palabras. Este sería tamén para traballar ou matemáticas ou lectura dentro dos ovos kinder, hai letras ou números, ten que buscalos na area e despois colocalos na Na súa ficha. Este sería unha adaptación para un alumno que tiña dificultades motrices, non conseguía coller o pictograma para pedir, facer as peticións que comentaba antes a compañeira. Entón fixen con unha impresora 3D pois este molde cadrado con un centímetro de grosor e xa lle permitía arrastrar e coller. Bueno, as emocións, pois cunha ruleta, tamén se utilizan moitas aplicacións, por exemplo, neste caso para conducta, para traballar as esperas. En ciencias, por exemplo, pois igual medios de transporte, por onde teñen que clasificalos, por onde se movan. Este sería outro exemplo de matemáticas, con pezas de Lego para sumar. Aquí, bueno, curar o osiño, colocándolle a tiriña no seu resultado. E despois tamén, pois, outras áreas como música. Bueno, elaborei un piano con cartón, conectámolo a un maki-maki, entón o alumno toca na peza que está identificada, cada unha coa súa nota, e vai sonar no ordenador. E outro exemplo sería, por exemplo, con plastilina, que vai na tocar e tamén vai sonar no ordenador. E despois cancións tamén as utilizo moito, por exemplo, pois este era un alumno que lle gustaba moito esta canción dos herdeiros e adapteina. Aquí para traballar na aula de música con todo o alumnado, unha canción, por exemplo, de Guadi Galego. O debuxo tamén, pois volvemos aos intereses, poñendo aquí o papel e facendo o debuxo da sombra. E despois tamén adaptacións da vida diaria, un pouco para traballar esa globalidade, non, da persoa. Teñen o seu menú adaptado con pictos para que cada día poidan ver o que van comer, non só para o alumnado TEA, senón tamén os máis pequeniños do cole pois poden ver o que van comer ese día. Por exemplo, agora que estaba moito de actualidade, as probas PCR, o lavado de mans, todo adaptado con imaxes, a súa zona de patio, os xogos que ten en cada rincón. E despois a adaptación tamén dos libros de texto. Aquí vemos pois unha imaxe sen adaptar dunha páxina, e a adaptación pois sería co enunciado con pictogramas, non só coa letra, e tamén, bueno, pois algún elemento que sexa motivante. Esta sería outra páxina do outro curso, onde xa hai moita máis letra, e entón pois ten adaptado pois cada norma de xeito individual. E despois tamén adaptacións de libros de lectura, porque senón non podería seguir as lecturas que fan por trimestres. Por exemplo, este foi un do terceiro trimestre do curso pasado, de Tartaruga Mundo Bowl, de Paula Carballeira, sen adaptar sería imposible que realizase a actividade. En cambio, pois adaptado, puido seguir exactamente igual que o resto de compañeros e compañeiras a lectura do libro. Bueno, con debuxos suxerentes que a el o motiven, e todo con pictos. Este é outro exemplo de bueno, un que fixen para as letras galegas de fai uns anos, sen adaptar, igual non podería seguir a lectura, e cos pictogramas pois sí que puido realizar a lectura igual que o resto. E despois de cada libro, pois sempre se fan unhas actividades que tamén pois están adaptadas con pictogramas. E despois tamén é moi importante a realización dunha concienciación tanto do alumnado da aula, do cole e da sociedade en xeral, non? Por exemplo, facendo tarefas con outros compañeiros, por exemplo, aquí a lectura da axenda do día, do que vai facer ao largo do día, pois con nenos ou con nenas da súa aula. E despois esta é outra tarefa da Caixa Azul sobre concienciación, para traballar un pouquiño con todos os nenos pois, sobre aspectos importantes de pois, empatía, de educación, de diversidade, etcétera. E mesmo preguntas que eles teñen acerca do resto de alumnado, non? E despois pois, realizamos uns murais que están por todo o colexio sobre ese tema. E despois tamén se fixo unha actividade de accesibilidade cognitiva. Bueno, como dixo antes Fran, eu traballo no cole de Guitiriz e fixemos a adaptación dun montón de. De entidades tanto municipais como o instituto e outro colexio, pois para sinalizar esas dependencias. E deste xeito pois é un pouco de a forma de visibilizar pois os pictogramas e outra maneira de comunicación. E, bueno, esta sería a entrada do colexio co seu correspondente pictograma. E nada máis, creo que fun rápida. Sí. Nada, dende aquí dar as gracias por esta oportunidade de participar desta forma, pois, visibilizar o traballo que se realiza con este alumnado. Moitísimas grazas, Lucía, por mostrarnos ese traballo monumental arredor da aula e, desde logo, tan voluntarista e tan necesitado de materiais editados. Dámoslle paso a Pilar Carballo e a súa intervención. Moitas grazas. Bueno, yo me voy a centrar, hola a todos y gracias también por la invitación. Voy a intentar ser breve, pero bueno, sí que me gustaría decir todo lo que quería decir. Y bueno, encantada de compartir con vosotros, me ha interesado un montón todo lo que decís y además parte de las cosas que decís pues también las comparto y las compartimos las personas con discapacidad visual, ¿no? Mi idea es relacionar la inclusión y las lecturas accesibles para personas con discapacidad visual con una responsabilidad compartida, ¿no? Como sociedad inclusiva por la que estamos luchando tantos, ¿no? Entonces, un poco lo que, para centrar el tema, me pidieron que hablara sobre la atención educativa y social de la ONCE, porque yo siempre le añado y social, pero por el tema que nos ocupa, bueno, pues sí que también voy a tratar el tema de cómo se transcribe un texto a braille, cómo se adapta, bueno, highlights, pero lo voy a decir. Y después también voy a hablar de que, bueno, no son todos la población, no son todos ciegos, hay diferentes grados de visión y diferentes necesidades. Y voy a hablar también un poquito de los canales de acceso a la lectura y de lo que hablasteis todos vosotros, ¿no? Que deste pensamiento global de libros para a diversidade, pois hai que empezar, o seguir en el camino de la inclusión con estos pequeños gestos de accesibilidad, ¿no? Local y particular de cada uno de nosotros, ¿no? Bien. En cuanto a la atención educativa y social de la ONCE, bueno, pues, más del 99% del alumnado con discapacidad visual está en centros ordinarios. Y aunque, bueno, en España podemos decir que aún no podemos decir que aún estamos en una inclusión total, ¿no? Pues estamos en una época aún de integración, pero con muy buenas prácticas inclusivas. Me refiero a no una inclusión de calidad y de equidad, bueno, por todas las razones que habéis dado también, ¿no? En cuanto a la población con discapacidad visual, hay una tasa de abandono escolar muy inferior, no inferior, sino muy, muy inferior al alumnado en general y también a todo el alumnado con discapacidad de todo tipo de discapacidad, ¿no? Nosotros trabajamos en convenios de colaboración con la Xunta de Galicia que se renuevan y bueno, pues, nosotros prestamos apoyo con nuestros profesores en los centros educativos, ¿no? Sí que ha habido un cambio en el rol del profesor de la ONCE en los centros educativos, porque antes era como iba el experto, uno de vosotros incluso lo dijo antes, ¿no? Y esto yo creo que, bueno, en una sociedad inclusiva el camino es diferente, hay que trabajar más en horizontal, todos tenemos y somos expertos en nuestras cosas y lo que hay es que hay que compartir mucho porque si no, no vamos a atajar de ninguna manera esta diversidad, ¿no? Nosotros en ese sentido, bueno, pues creo que tenemos que mejorar mucho desde las entidades, cualquiera que sea, y también desde los centros de la administración pública, y yo creo que tender un poco más al liderazgo compartido, que es la perspectiva de apoyo comunitaria que defienden tanto como la profesora Ángeles Parrilla, Carmen Gallego, tiene, bueno, pues hay numerosa documentación en relación a eso. En cuanto a las metodologías, pues a nosotros nos vale, pues lo que vale ahora muchísimo, está en alza, ¿no?, en valor, que son las metodologías de aprender y enseñar de manera colaborativa, ¿no?, porque formas parte de siempre. No se trata de que compartan aulas, sino que compartan también la actividad del aula y lo social. Bueno, como veis en la diapositiva, la atención, lo que más se ve de la ONCE es la atención educativa, pero bueno, pues ahí hay otros círculos como comunicación, acceso a la información, empleo, etcétera, que también tienen que ver con educación y con lo social, ¿no? Esa atención, bueno, pues se lleva desde los centros de recursos educativos que están a lo largo de todo el territorio español. Yo en concreto trabajo en el de Pontevedra, pero bueno, pues para demandar los servicios educativos se puede dirigir a cualquier delegación territorial de la ONCE, agencia o también centro de recursos educativos. Y es el equipo específico de la ONCE el que presta apoyo a esa inclusión educativa, ¿no? Es cierto que cuando estamos en un centro, en la punta del iceberg es el profesor, pero debajo de ese profesor de apoyo de la ONCE, pues hay un equipo de profesionales entre los que me encuentro y apoya al profesor de la ONCE y, en consecuencia, también al trabajo en horizontal que puede hacer con el profesor de aula. Los tipos de apoyos, bueno, pues, un apoyo más directo, siempre en educación infantil y en primaria, que son las primeras etapas educativas, pero ya, bueno, pues se presupone cierta autonomía, ¿no?, en los niños ya que son apoyados desde la infantil, entonces, bueno, es un apoyo más de seguimiento a través de los orientadores, a través de los propios chavales, tanto en la ESO, la FP o bachillerato. Bueno, no me voy a centrar en nada de esto, pero sí decir que aparte de las competencias clave, que son bueno, las que tienen que aprender todos los chavalotes, los nuestros tienen que darle caña a estas competencias específicas que tienen que ver con habilidades de la vida diaria, estimulación visual, competencia social, orientación y movilidad, y bueno, en concreto lo que tiene que ver con el tema que nos ocupa hoy, pues sobre todo las competencias digitales y las competencias instrumentales relacionadas con el braille, ¿no? Todo esto, estas estrellitas que he puesto ahí, bueno, pues todo esto hace que las personas con discapacidad visual pues logren un mayor ajuste a esa discapacidad, ¿no? Hablando del braille, pues más o menos yo creo que todo el mundo conoce que es un cajetín o un signo generador, un rectángulo de 2 por 3, con 64 combinaciones que forma todo el alfabeto. Y centrándonos en los libros braille, sí que tienen unas características especiales porque, claro, este cajetín del que estoy hablando ocupa un espacio, tiene que ser de un determinado tamaño para ser percibido de manera adecuada, al tacto, por la yema del dedo, y esto nos lleva a que a lo mejor un libro del Principito pues son varios tomos, ¿vale? El formato puede ser a una cara, que normalmente corresponde con la educación infantil, o interpunto. Interpunto, bueno, pues fijaros, interpunto es este libro que está aquí en pantalla y veis que tanto una página como la otra hay braille. Eso quiere decir que se aprovecha tanto por aquí como por aquí para escribir el braille, ¿no? La estructura de los libros de braille, bueno, pues es un poco diferente a los otros libros, ¿no? Tienen unos indicadores que separan las secciones y después también en la parte de arriba aparece la paginación en vista y en braille. Quiere decir eso que, por ejemplo, para un libro de texto, pues estamos en la página 25 del libro de matemáticas. Resulta que para mí en braille, pues la página 25 es la 100 no sé qué o algo así, ¿no? Sí que quiero diferenciar, y lo vamos a ir viendo, el tema de transcribir, que es simplemente coger un libro, un texto de un libro o unos apuntes y pasarlos al braille, ¿vale? Al de adaptar, porque adaptar ya es un proceso más, digamos, de más enjundia, en el sentido de que no solo paso un texto en vista o tinta, que decimos nosotros, a braille, sino que todos los elementos figurativos tengo que hacer ahí una transformación que hablabais vosotros antes, ¿no? Entonces, ¿cómo se transcribe un texto a braille? Bueno, primero hay que escanear el libro porque, como he puesto ahí, hay que partir dun archivo digital, un PDF o archivos fuente. Para eso, claro, nosotros necesitamos acuerdos con las editoriales, ¿no? Para que nos den esos archivos fuentes. Ya empezamos con el tema de las sinergias y de trabajar todos en equipo y en horizontal, ¿no? Entonces, cuando ya tenemos eso, después lo que hacemos es remitirlos al usuario impreso en braille. En braille se transmite, pero el archivo digital braille, nunca el archivo fuente, que nos ha pasado la editorial, por supuesto. Se puede pasar también en audio con formato DAISY, que es como un MP3, pero que te permite ir navegando por la estructura del texto. Y también podemos pasar cosas, bueno, en relieve, etcétera, ¿vale? Entonces, el proceso de adaptación, ¿en qué nos tenemos que fijar, no? Primero, el análisis del texto. Bueno, pues hay que evaluar, he puesto aquí la posibilidad de descripción gráfica o de diseño, porque a veces o se puede hacer una cosa o se puede hacer la otra. Tener claro el mensaje, no se trata de adaptar todo. A veces, pues como os pongo aquí, hay que eliminar detalles innecesarios porque dificultan a lo mejor la comprensión táctil del niño, ¿no? Y no nos va a llevar nada, no va a aumentar nada en esa comprensión general del texto, ¿no? Y después también hay que tener en cuenta, en el tema de la ceguera, que hay ilustraciones que no se pueden adaptar según su concepción original, y eso hay que explicarlo al niño y darle una explicación aparte, ¿no? Complementaria. Después, en cuanto al diseño, hay que buscar siempre el material más adecuado, lógicamente en relación al criterio de edad, que también lo apuntasteis vosotros, y a las características del destinatario. Y algo muy importante es no añadir la perspectiva, porque una persona ciega no puede captar la perspectiva, ¿vale? Entonces, bueno, lo vamos a ver con ejemplo un poquito más adelante. Una vez tengamos estos criterios, bueno, pues eligen las figuras que se seleccionan y tal, y se distribuyen a lo largo de todo el texto. Entonces tenemos, por un lado, los cuentos adaptados, pues como este. Estos dos libros forman parte del nuevo método de enseñanza de la lectoescritura que se llama Braitico, que se puede encontrar los enlaces en la página web de la ONCE. Es un método que se ha realizado con criterio inclusivo, que hablasteis también vosotras de eso. Eso quiere decir que estos libros, fijaros, pues, los puedo tocar, imaginaros yo que soy una persona ciega, pero también los puede tocar una persona que ve, porque si yo voy pasando las hojas, veréis que en la parte de arriba está el mismo texto en tinta y en la parte de abajo el mismo texto en braille. Lo he puesto ahí, ¿no? Se sitúa el texto, la tinta en la parte superior y la de braille en la parte inferior, ¿no? Y después también en los cuentos lo que utilizamos muchísimo es el código de texturas. Los códigos nos sitúan y nos precisan más la realidad, ¿no? Entonces, si una textura tiene que ver, una textura tiene que ver con un concepto, pues solemos poner esa textura a lo largo de las adaptaciones de los libros, ¿no? Después también los relieves. Los relieves a veces se utilizan en los libros de texto como material complementario. Las láminas Fusser, que es esto, que permite crear relieve y braille. Aquí es relieve, pero si hay unas letras, también las letras pueden pasar, las letras braille pueden estar en relieve, ¿vale? Y es todo lo que aparece, como os he puesto ahí, en color negro, se eleva gracias a un horno de infrarrojos, ¿vale? Es esto, lo podéis tocar si queréis, tiene un tacto aterciopelado. Y después también la tecnología 3D, que no me voy a parar mucho en la tecnología 3D, pero simplemente sí que eso, todo lo que se elija para pasar a 3D tienen que ser figuras con elementos táctiles comprensibles y diferenciados estructuralmente, porque si no me aporta nada al tacto, pues me he gastado una pasta en un 3D y al final no voy a poder comprender. Entonces, hablasteis vosotros también de facilitadores. Nuestros facilitadores en accesibilidad táctil son sobre todo los siguientes, ¿no? Texturas y formas que ayuden a codificar y comprender. Veis ahí ese avión. Mirad, esa foto que está en la pantalla es para el método braitico, para conocer la letra A. Como veis, está en vista, en braille, y eso lo puede tanto un niño que ve como un niño que no ve manejar en el aula, ¿vale? Las texturas, a veces se colocan letras o números en lugar de texturas, o si se sustituyen los dibujos por sus nombres puestos en braille, ¿no? Vamos a ver después. Texto alternativo para los elementos no textuales. Esto ahora, estos pequeños gestos ya se están haciendo en las redes, por ejemplo, en Twitter, si colgáis una imagen también ahora se puede poner el texto alternativo, en Instagram lo mismo. Simplificar los dibujos, fijaros, siempre simples. Por ejemplo, la maceta con cuál nos quedamos. Dijimos que no a la perspectiva, ¿no? Pues esta es muy bonita, pero esta no. porque tiene perspectiva. Entonces, sí que visualmente es más bonita, pero para una persona ciega nos quedaríamos con la de la derecha. No superponer objetos tampoco, porque si superponemos objetos, pues no, al tacto nos vamos a hacer un lío. Tampoco saturar las láminas y después mantener la escala de los objetos. Claro, un perro es menor que un elefante, pero si ponemos el elefante menor que el perro en un cuento, pues la comprensión que yo pueda tener del animal, y además a veces los niños ciegos tienden al verbalismo, ¿no? Y te dicen, ¿cómo es un perro? Y te definen el perro genial, ¿no? Pero nunca han tocado un perro y a lo mejor es que no tienen aún la idea de perro. Después, es muy fácil a veces adaptar, simplemente poner un texto, un libro de texto, un libro de cualquier editorial, unas líneas más gruesas, ¿no? Para que las personas con baja visión también puedan, no solo al tacto, sino a las personas de baja visión, ¿no? Puedan. Bueno, al final es criterio material inclusivo. Aquí en la del medio veis el mapa de España y es lo que decíamos antes, ¿no? Las letras, números en lugar de texturas, o sustituir aquí, por ejemplo, pues vais viendo cómo aparece Pontevedra PO, ¿de acuerdo? Las letras. Esta es la lámina Fusser, aquí a la derecha, y bueno, hay otras, las texturas, pues la oveja, fijaros una tela así de borreguillo, etcétera. Si nos ponemos a adaptar un cuento, por ejemplo, el cuento de la escalera, muy típico en la educación infantil, que son unos personajes, un montón de personajes que suben la escalera y llegan a una puerta, din don, y van dejando la cartera, el cartero, una barra de pan, el no sé qué, o sea, van... Bueno, pues la adaptación, fijaros qué fácil, ¿no? Hacer una escalera, aquí poner una puerta, aquí el din don, el timbre, porque es muy significativo, acordaros lo que dijimos, elementos significativos, no accesorios, y aquí hemos puesto, esto es casero, ¿eh? Un velcro en donde todos los personajes se iban pegando aquí. Y entonces los hacíamos movidos, además, los personajes móviles, y con unos hilos los íbamos añadiendo aquí en el canutillo, ¿no? Bueno, esto es otra manera, es un texto iluminado, se ve mejor aquí, ¿lo veis? Que aparece el mismo texto en vista y en braille. Entonces, bueno, pues esto también es inclusivo, ¿vale? Se utiliza no en las primeras edades, sino un poquito más adelante. Y, bueno, también se puede añadir en el aula, por ejemplo, aquí se puede grabar el texto en esta etiqueta y con un leo, un lector de etiquetas 11, bueno, pues podemos también recurrir al audio. Cuando os dije que íbamos a tocar el tema de diferentes grados de visión, pues fijaros, pues los niños de baja visión pueden ver, un niño que tenga una miopía magna, pues una cara toda distorsionada, o bueno, pues fijaros aquí pérdida de agudeza visual o de campo, o también pues, hay niños que tienen fotofobia, y fijaros los plátanos como los vemos aquí y como se ven arriba, ¿no? Por eso insistía mucho en que se manejen tablas de contraste, de colores, ¿no? Las cosas contrastadas o... Bueno, nosotros también como personas con discapacidad visual nos viene muy bien esto de la lectura fácil, porque son parámetros con un lenguaje simple y claro en el que se organizan los contenidos. Entonces, ya digo, no solo para otro tipo de personas, que los he puesto aquí, sino a nosotros también nos viene muy bien. En cuanto a los facilitadores en la accesibilidad visual, pues sí que hay, por todo lo que estoy diciendo, hay letras que se ajustan mejor a las personas con baja visión. Pues, por ejemplo, la Verdana, la Arial, Times New Roman, la Helvética, las leen mejor, ¿vale? Y después también el tamaño de la fuente, pues que no baje de 12 a ser posible. Después, textos planos, esto de las cursivas, los subrayados, nos viene muy mal. Textos escritos en horizontal, estas cosas que bajan así en cascadas, bueno, pues visualmente es una maravilla, casi volamos con ellas, pero claro, las personas con discapacidad visual pues prefieren los textos alienados al margen izquierdo, porque si yo leo así y bajo esto para aquí y vuelvo a leer y claro, si tengo que ir buscando a ver si hay aquí, bueno, me voy a perder letras, ¿no? Los contrastes, no superponer, esto más o menos lo mismo, ¿vale? Bien, los canales de acceso a la lectura, para la adaptación de obras, nosotros tenemos el servicio bibliográfico de la ONCE, que le llamamos SBO, y a través del SBO hay unidades de adaptación y servicios de adaptación a lo largo de toda España. Pero el SBO está ubicado en Madrid y en Barcelona, ¿vale? Entonces, ¿cuáles son las demandas que tiene el SBO? Pues asuntos de literatura, libros de texto, apuntes, exámenes, mapas, como el que visteis antes. ¿Cuál es la prioridad del SBO? Pues las necesidades educativas y laborales, todas ellas gratuitas, ¿vale? Pero bueno, yo como persona afiliada a la ONCE puedo tener otro tipo de necesidad que no sea educativa o laboral y pedirlo al SBO, ¿vale? ¿En qué formato? Pues el formato es en braille, lo pueden pedir en braille, lo pueden pedir en audio o lo pueden pedir en relieve. ¿Y cómo se accede a la biblioteca digital de la ONCE? Porque claro, el servicio que produce es el SBO, pero después, ¿dónde queda todo eso almacenado? La biblioteca digital de la ONCE. Bueno, pues si vais a la página web de la ONCE, en donde os situéis, bajáis y abajo de todo veis Club 11 y ahí entráis. Lo vemos aquí, creo que lo he puesto, página web de la ONCE, Club 11, y os encontráis con la biblioteca digital de la ONCE y la biblioteca Audesc, ¿no? Las personas afiliadas a la ONCE pueden hacer cada mes 30 descargas como máximo, ¿vale? Y en la biblioteca las descargas, bueno, puede ser, puedes hacer una descarga y la haces con audiodescripciones, no una descarga de una película normal, o puedes visualizar online. Aquí está, por ejemplo, Nomadland, que es la película, la visualización online le daríamos aquí y si no, pues lo descargaríamos y sería con audiodescripción. Y cuando entramos en la biblioteca digital de la ONCE, fijaros todo lo que tenéis. Pues podemos ir a Más que libros, a los más descargados, los más valorados, las sugerencias del mes, las sugerencias de Marrakech, que lo voy a comentar ahora, etcétera, ¿vale? Además, también hay tiflotecas en los centros de recursos educativos de la ONCE. Hay ahora, por ejemplo, la tecnología, que Alexa, por ejemplo, elimina barreras entre la tecnología y nosotros porque le hablamos y ella nos dice, pues, que tengo en la mano, pues tienes no sé qué. O también se conecta con la página web de la ONCE, en concreto con el skill Actividades 11, y va directamente a estas dos secciones que os dije, la biblioteca digital de la ONCE y la biblioteca, ¿vale? Y bueno, además hay un servicio de notificaciones que me vino ahora pitando a mí por el camino, y entonces, bueno, si estás suscrito a él, pues te dices, el SBO ha incluido en su catálogo no sé qué. Y entonces, bueno, pues hay un alumno que te preguntó, pues, oye, que ya está en el SBO. O yendo a la página web de la ONCE. Fijaros, en julio y en agosto de este año pues se han incluido 304 obras más y están incluyendo continuamente, ¿vale? Bien, ya para finalizar, del pensamiento global a los gestos de accesibilidad locales, he puesto el de baja visión que dice, es tan difícil pensar en los contrastes, por ejemplo, y el niño ciego que dice, tengo problemas con la plataforma educativa. Incluso la plataforma de su centro puede tener, ¿no? Porque a veces diseñamos plataformas sin pensar antes en la accesibilidad, cuando hay que hacer justo lo contrario. El gesto es hacer lo contrario. O dice también el niño ciego, no me hagas un PDF imagen, hazme un PDF texto y es accesible, ¿vale? Bien, he puesto aquí que 13.000 personas ciegas han accedido a la biblioteca digital de la ONCE para descargar casi pues, 500.000 obras en sonido en braille. Además, hay otros gestos por parte de la sociedad inclusiva que son, pues, por ejemplo, en apenas 2 años el Grupo Planeta ha cedido a la ONCE 164 títulos. Se hacen también con el Grupo Planeta encuentros literarios online con los escritores más descargados en esta biblioteca digital. Pues, por ejemplo, ha tenido un encuentro hace poquito con María Dueñas y Dolores Redondo, y han estado todos los clubs de lectura de la ONCE de toda España, en línea con ellas. Y después también ahora hay algunas editoriales, y cada vez más, que comienzan a pasar a tres los libros y en color, los textos educativos. Pero yo creo que eso es, y porque se lo piden los centros, yo creo que eso ya debía de ser casi por ley, ¿no? Porque un niño de baja visión que no puede leer en A4 y sí en A3, bueno, empezó la cosa en Ourense de que se hicieron reclamaciones y resulta que después Santillana, bueno, pues sí, no, pues sí, lo hacemos en A3. Entonces las familias empezaron a unir y ahora pues ya prácticamente en toda Galicia no tenemos ese problema, pero lo hemos tenido durante muchísimo tiempo, ¿no? Yo os pongo aquí la importancia de mirar con criterios de accesibilidad, ¿no? Porque, bueno, los libros cambian todo, cambian nuestro estatus en el mundo, cambian nuestra mirada hacia el mundo y cambian la mirada del mundo hacia nosotros también, ¿no? Y hay un tratado, que es el Tratado de Marrakech, que bueno, voy a finalizar ya con esto, que es un tratado que ha derribado la barrera de los derechos de autor y ha permitido que se puedan las entidades autorizadas, en este caso la ONCE, porque cuenta con el respaldo del Gobierno, el asesoramiento jurídico para este proyecto y disponer también de los recursos, las entidades autorizadas lo que hacen es pasar, porque más del 90% del material no es accesible a las personas con discapacidad visual. Es increíble, pero es mucho. Entonces, este tratado elimina los derechos de autor y no los elimina, sino que permite que puedan las entidades autorizadas distribuir materiales con formatos accesibles, sea en braille, macrotipos, ¿vale? O audio. Entonces, eso se ha ejecutado el tratado desde el 2019 y también lo tocasteis vosotros, ¿no? El objetivo es poner fin a la hambruna de libros que todas las personas con discapacidad visual en todo el mundo, porque esta es un tratado que se basa en el tema de los derechos humanos, además, habla de los derechos humanos de principio a fin y dice que lógicamente que todos tenemos el derecho a leer, ¿no? Y permite eso, ¿no? Entonces, ya para finalizar, decía un miembro de la Unidad Mundial de Ciegos en este encuentro que hubo en Madrid este año, de ciegos de todo el mundo, decía que si no tienes derecho o acceso, perdón, a la información, no tienes acceso a cambiar el mundo y hacer de él un lugar mejor. Y esta es una responsabilidad compartida de las administraciones, legislando desde los derechos humanos, de los ciudadanos aprendiendo nuevas maneras de relacionarse, del profesorado enseñando para la diversidad y de las organizaciones para que promuevan también, editoriales, dije aquí, pero organizaciones en general, para que promuevan cambios en la manera de adaptar sus estructuras y sus servicios, ¿no? Leer nos hace más felices a todos, ¿no? Y bueno, yo me quedo ahora con que si cualquier tema que queráis seguir de la ONCE, aparte de la página web, pues está en YouTube, está en Twitter, Facebook, Instagram. Nada más, muchas gracias. Moitísimas grazas, Pilar, sobre todo tamén por facernos ver cousas que as persoas que temos vista moitas veces non vemos. Non sei se hai algunha pregunta ou se hai posibilidade de que se fagan preguntas en streaming. Temos un tempiño pequeno para preguntas. Pois parece que non, entón damos a sesión de mañá por concluída. Moitísimas grazas pola vosa participación.